Oui, bana na Nzambe, napesi bino mbote na kombo na Yesu. Tozali kosolola mwa moke. Nzolele vovela muna matadidi o lukwikilu. Muna ntangu zazi, bayingi bavidisi o lukwikilu. O nkanda Nzambi wavova vo, muna lumbu ya nsuka, bayingi besinga vidisa o lukwikilu, i momo mpe tuna mona. O nkwikizi muna mpasi, kansi o mavanga mandi ke mambote ko. O mayindu mandi metadilanga mana mamonekene. Kansi o lukwikilu ke mamona ko, kansi mawa, muna kati kwa muntu mavene o bundu. O unu, se mankaka tuta mona. Bayingi batinini o sadila Nzambi muna sadila nitu. O mu ntangu zazi, minkwikizi bazolele mona muna toma kwikila. Kansi o Nzambi kalendi soba ko. O nkanda Nzambi kuvo, tuwa ntete, o lukwikilu luswekamene muna mvovo mia Nzambi, mesinga wuta o kwikila. O wau, wana Nzambi bazolele ntete mona, yau vo, tuzolele mona, nki luzolele mona? Wa ntete e mvovo mia Nzambi mesinga vwanda muna ngeye ye wuta e bundu. E mpangi zame, ke tuvovela mu nkatu ko. O lukwikilu i mbongo za minkwikizi. Muna nsi yayi, olenda kota mu magazini, mu sumba konso kima. Kansi vo kondelwe mbongo, osinga wandama ye kangwa. Vana zandu mpe kuvanwa lekwa ko, u mwivi. Kadi okondelo e nzimbu. Kansi o yeto minkwikizi o wana zulu, tuna mpe ye nzimbu zeto i lukwikilu. Vo ngina ye lukwikilu e nzimbu zeto za zulu, ndenda bokela konso kima nzolele. Konso kina kikondelo, ndenda kio bokela kwa mono, e kuma kadi ngina ye luyalu lwa baka kina nzolele. O nkanda Nzambi kuvo, mavanga mena konso una ozolele, kansi ke tumonanga mo ko kadi bavidisi o lukwikilu. Kina ndenda sumbila konso kina nzolele. O Nzambi kuvo, kondwa kwa minu kulendi tonda Nzambi ko. E mpangi ame, o Nzambi vo kena ye kiese mu ngeye ko, nki diaka kalenda kuvana e? Ye mpe kulenda singa tula minu mu yandi ko. Kansi nki i lukwikilu? Tutanga muna nkanda Nzambi, muna Ebelia 11. Luzeye mo kweno, kadi luvovelanga mo. E kuma kadi, tanga kaka yo vutukila diaka se tuzeye. Kansi ke tulendanga simba mvovo mia Nzambi ko. O lukwikilu nsimininu muna mana tuvingilanga, nsongelo ya mana kemena ko. Yau kuvo, o lukwikilu nsimininu muna mana tuvingilanga, nsongelo ya mana kemena ko. E kuma kiakala ye minu, ankulu babaka mpovelo za mbote. Muna nzila nzole kuvo, ankulu mpovelo za mbote babaka muna kuma kia minu kiau. Muna toma tambudila o simba minu kiau, i babakila e mvutu za mbote. Vo tutangidi o nkanda Nzambi, muna Ebelia 11, o Nzambi kuvo, vo tukondelo minu, ke tulendi kumwesa kiese ko. Kadi konso una okwiza kwa Nzambi fweti kwikila vo Nzambi una, ye mpe ofutanga ona bekunsosanga. E mpangi zame, o vava yau kuvo, o Nzambi i mfuti ya bekunsosanga, kansi dimbu kimosi i minu. Kondwa kwa minu kulendi nkutu ko. I dianu mu mabundu meto, nga ke tubakanga lekwa ko. Aweyi obakila, vo bakidi kwa Satana metuka. Manda tuka kwa Satana muna kondwa kwa minu, kio baka kwa Nzambi. Kondwa kwa minu kulendi kiesesa Nzambi ko, wau, akweyi obakidi yo? Minkwikizi mayingi bena ye mbongo, kansi toma tala kaka luzingu lwau. Balenda kala mu mabundu mambi, kansi bakotele mpe diaka mu mabundu ma Nzambi muna kukisangisa. E fimbongo zina vo yeno lumonanga zo, kansi za Nzambi, o Satana mpe ovananga. I kusonga diambote. O Farao, yandi ina ngai Satana. O Moze muna nzo Farao waveta o nsi andi, wakituka nyoka. O Farao mpe waveta o wandi, wakituka mpe nyoka. O wau ke masivi ko e? E nganga za Farao zaveta e nti miau miakituka nyoka. O Moze ye nyoka mosi yamina zawonsono muna ngolo za Nzambi. E wana Nzambi, tutoma visa vo o Moze mpe nga yeto kwandi kakala. Wakala munkwikizi nga yeto. O Nzambi wantuma muna vaikisa o wana Israel muna mpasi, kazola ko. O Moze wamona wonga vo kalenda mo ko. Wakondwa mpe e minu nga i ngeye. Kana vo o Nzambi wakala ye yandi. Muna nkanda Nzambi mpe o Nzambi wansema. O Nzambi wavova kwa Moze kaveta o nti kasimbidi ye wakituka nyoka. O Nzambi kuvo: Simba yo muna nkila. Luyindula o nti muna moko maku. Vo vetele yo ukitukidi nyoka, owau baka yo muna nkila. Olenda zaula, kansi o Moze wamona vo e nyoka yoyo i nti ame, ye wabaka yo. Sa vo, kima una kiau muna ngeye, kansi akina vo kuzolele mvovo mia Nzambi ko. Ozolele kaka mona ntete, kuzolele wa ko. Mana owidi i mesimbanga o minu, kansi kuzolele mo ko. O Nzambi ke sobela muna kuma kiaku ko. Okondolo minu, okondolo mpe nzimbu muna sumbila kima. Muna kala ntumwa a Nzambi, vo singa kala ye minu, olenda sumba konso lekwa, iyelukisanga konso kimbevo. E zimpangi, yeno mosi ke luzolele bakusa e mvovo mia Nzambi ko, ke mikulubakusa mpe ko, ke misoba mpe ko. Tufwete vutuka muna mvovo mia Nzambi, ye mpe e minlongi ke betoma longanga diaka ko, e mvovo miau kuvo: lubaka masivi, lubaka masivi. E masivi, lekwa ya mbote, nsongelo za mbazi zitadisanga e ngolo za Nzambi, ntoma zo kwikilanga. Kwikilanga e lembo ye masivi mono mwana Nzambi. Kansi e mvovo mia Nzambi ntete. E kuma kadi, e minu kina muna kati kia mvovo mia Nzambi. E minu kina muna mvovo mia Nzambi. Vo lenda tambudila mia baka fulu mu ngeye, wutuka ye kula okula. O nkanda Nzambi kuvo, e minu kifweti longokwa. Ke lutanga mo kwe? Kuvo, lunwana e mvita a mbote ya lukwikilu. Vo tuvovele wo, ke nsaka ko. Mvita ina tubanzila muntu a nsaka. Kalendi nwana ko ye vo zaula, kondwa kwa toma kubama. I mpila mosi nga muna minu kwa Yesu. Kuvingila diambu dia mpasi ko ye minu kia fioti muna songa minu kiaku. Kusinga mo lenda ko. O Nzambi kutuyambulanga muna salu kiandi, muna kuma kia zola kwandi. Kansi o minu, mekwa kimekwa, nga muntu a zinsaka okubamanga. Muna mvita, osinga lunga, i una mpe ye minu. Muna kuma kia minu tutangidi vo, mu minu tuzayidi vo e nsi zawonsono zavangamena muna mvovo mia Nzambi. Kuvo, mamonekene ke mavangamene mu mamonekene ko. Kivovelanga minu kia lusiku ko, kansi minu kibokelanga mana ke mena ko. Minkwikizi mu ntangu zazi bena mu kiadi kiayingi, nga vo Nzambi kena diaka ko. Kansi una, kana kutu e mpasi tumona ke zeto ko. Bayingi ke bazolele wo vovela ko, kansi ke zeto ko. E nsi ame ku zulu ina, ova ntoto inluti nzila kwame. Mavanga ma Satana makutunwanisanga. Bayingi kuvo, yo Satana nwananga yandi. Kansi unzeye, wamona kala, o Yesu wamona Satana, akabwa yo lezima, ngangu za mbi kena. Tulenda kunkula muna kala e mpeve a nlongo yo Yesu. O Yesu muna yeto, minu mu mayenge, kimosi diaka e mpangi, toma yindula. O Nzambi kuvo, ke tusinga diaka ko, kansi Yesu muna yeto, ye mpe, e nitu eto, nzo a Nzambi ye mpeve a nlongo ivwende muna kati. Ah, mpangi ame, ya kuvo, nzo a Nzambi ye mpeve a nlongo. E nitu yayi ke yeto diaka ko. O nkwikizi a ludi kena diaka ye lutumu mu nitu andi ko. Muntu wayiza mpe wafuta e ntalu, Yesu. Wafuta muna kuma kiaku, yandi vo, e nitu zeto se nzo zandi. Kuna diaka yo lutumu muna nitu aku ko, kansi Yesu itumanga mo. Ozolele tuma nge mosi muna nitu aku, nga ke yasumbwa ko. O ndiona una ye nzo yafutilwa kala e ntalu, ofutidi kala e ntalu ya nzo aku, e nzo yoyo ke yaku diaka ko. I mana mavangama mu ngeye kina watambudila Yesu. O Yesu wayiza mu futa e ntalu ye mfuka. I nzimbu zifwene muna kula o mumbu. E nitu ke yaku diaka ko, muna mfwa Yesu yau ku vo. Muna Yoani 18:34 ku vo: Watukwa, maza yo menga mavaika, maza ma mvovo. O menga mekutuvelelesanga, sa vo o Yesu wafuta e mfuka zeto, a Biblia ku vo. O Yesu wakivana e fulu kieto, i sa vo nsambisi vana fulu kia nkwandi muna nsambisilu. I kwau kuna kubakilwanga o lukanu lwa katula e minsiku. O Yesu wakituka sumu, muna ntama i sumu wasambisanga. Watufilanga muna lufwa. Owau, o Yesu wabaka e fulu kiandi. Muna sambisilu, Yesu wakituka sumu, kuna kwakala mosi ye nkumbu a sumu. Wazolanga o lufwa kwa yeto, kansi ke Yesu ko. O Nzambi ku vo, wakusuna e papela lwa lufwa lweto. I dianu o nkwikizi wakituka mu luvuvamu. Ke vena diaka lukangamu mu minkwikizi ko, aweyi okangamenanga kaka e? Kuma kadi kuna mu mpeve ko. Se kukidila ye kukidila, a mono e, a mono e, nga vo Nzambi kena diaka ko. E mvovo mieno, nga wantu balenda bwisa Nzambi, nkatu. O Nzambi ke mfwa nitu ko, nkwa ngolo, osidi zaombi. Mu zizi kia Nzambi wina. Vo lenda kala ye mavanga mandi, ve singa kala ye ngolo zandi, ke vilakananga o wana andi ko. Ke vilakananga o wana andi ko. Nge kuzolele mvovo ko, kadi e minu kina muna nkati. E minu i nzimbu zikumonekesanga mu nsi yayi. Kifeti moneka vo wa Nzambi, kansi okondelo e minu. Kuna lekwa ko, o Satana kena ye wonga kwa bena ye Biblia ko. O Satana kena ye wonga kwa besambilanga ko, evo nwanisa e nitu ko. Nwanisa e nitu ye sambila mambote mvangilanga mo mpe, nga mu Biblia. O Yesu ku vo vena ye mpeve lufeti nwanisa e nitu yo sambila. Nwanisa e nitu yo sambila mambote, kansi kuma kia kimvuka kieto yo Nzambi. O Satana una ye wonga kwa una ye minu. Muntu ye minu, kana vo seva olenda tayisa Satana. Mpeve ambi vaika, okwenda, kana vo seva. E kuma minu kia ngolo kena kiau. Kansi o ngeye olenda sambila ata lumbu yayingi, diambote. Onwanisanga e nitu kansi kondo kwa minu salu kia nkatu. O Satana osinga kuseva, vo wayela wina ke kulanda ko. Muna mpila kani kusakanena. Bayingi ku vo mu Yesu batelama bena, kansi mu tombe ko bena. Muna tombe kiokio osinga sakanenwa. O Satana ke yambulanga e nkangami ko. Kubanzi ko vo kusinga kala e lumbu nga mu maboloko. Balenda vova ndio muntu kanda kena diau. To yambula kenda tala e kanda diandi, ke singa ovangila ko muna luzingu lwau. Vo mu tombe wina, o Satana osinga toma kubangika muna toma kusakanena. Owau, e tombe kiokio kitoma simama, e kuma kadi ke luzolele mvovo mia Nzambi ko. Luzolele kaka masivi ye lembo, bekulusakanena. Olonga luvunu, kana vo zeye mvovo mia Nzambi, kansi vo bakusi mu yeno vo masivi luzolele, kansi ke mvovo ko, okuluvonda. Ke lwamwene ndoki ye masivi mau kwe? Vena ye mabundu ma masivi, wantu ku vo, inga nkukidi maludi ngwidi. Ankaka oku Mputu bebokelanga e nzenza kuna vata. Vo mwanda mbi ovovanga yau ozeye. O nzenza ivovelanga muna luzingu lwau. Inga makele kaka mvovela. Matebo mayingi mesadilanga Satana. Tebo dia Mputu dizeye, ovene nsangu zau. Kwa kundi andi tebo ovova vo imbikudi, okwikidi. Aweyi o nzenza ke vovela muna luzingu lwau, ke mbote ko. Kunzeye ko, una fila e mbongo, kansi muna dibundu dieno kuvananga lekwa ko. Mambote kwandi. E zimpangi, mawonso momo e kuma ke luzolele mvovo mia Nzambi ko. I kuma kia kondwa minu kwa wantu. Ke nge kaka ko, olenda vova vo, oh, malwakila mpe nlongoki mia Yesu. Kwa nlongoki mia Yesu malwaka. E Biblia divovele nlongoki mia Yesu, bakidi Mpetelo lutomene zaya. O Petelo wakala ye nkumbu a Simoni, Yesu wasoba yo, wambokela ye kunzayisa, luzeye mo. Vo nkatu, tanga e safu kiandi muna nkanda Mateus. Muna kuvana kiese kia tanga o nkanda Nzambi. O nkanda Nzambi kuvo tubanzilanga yo fuku ye mwini. Me singa kolesa e minu kiaku. Vo tusinga tadila e zingu kia Petelo, o nkanda Nzambi kuvo o Yesu wayuvula e nlongoki miandi muna ngindu za nkangu kwa yandi. Yau kuvo kwa nkaka umbikudi, kwa nkaka owu yo owu. O yeno wau, mono i nani e? O Petelo kuvo, nge i Mwana Nzambi ya moyo. O Yesu kuvo, e Petelo, e mvutu ovene zavewa. Ke ma kiwuntu ko, ke nsuni kana menga ko mavene zo. I Se diame. O Yesu osongele vana vene nlongoki vo e mvutu za Petelo zavewa. Ke ntama ko, o Yesu osinga bikula muna kuma kia Petelo. Nge i Petelo, vana tadi diodio ntungila e nzo ame. Lutoma tala e diambu. O Petelo ovene ngindu, o Yesu Mfumu otambudidi zo. Ke ntama ko, o Yesu kuvo, nge Petelo, u Petelo, vana tadi nsinga tungila. Vo kwa kubama mu mpeve ko, se kala ye lulendo. Muna nkanda Nzambi, i Petelo toma mokenanga yo Yesu. O Yesu kuvo mfwete fwa ye futumuka muna lumbu tatu. O Petelo kuvo ke me mwesa Nzambi kiese ko. Aweyi tweti kadila vo Yesu kafwa ko? I kuma kia ngiza Yesu mu yeto. Kansi o Petelo kuvo ke me kiesa Nzambi ko. O Yesu kwa yandi kuvo, katuka vana ngina, Satana. Va nkaka diaka, i Petelo walembi tetwa. Una yo Yesu kansi o Satana una kunteta. O Satana kena yo luzitu ko. Kena yo wonga ko. E nkundi, kondwa kwa mvovo. I dianu Yesu kavutudilanga kwa Satana vo, masonama. Kio singa vova kondwa kwa zaya. O Yesu kwa Satana, o luzingu lwa muntu ke dimpa kaka ko, kansi mu konso mvovo mia Nzambi. E dimpa dina kaka kuma kia nitu. Kansi mavovele Nzambi, i diakutu kia moyo, mevananga e minu. Kansi kuzolele mo ko, aweyi osinga kudila, kulendi ko. Ozolele kaka mona ntete. E mpangi, mvovele kala vo o Yesu, vana vena Yesu, o Satana wateta Petelo. Owau o Yesu ke bokelela diaka Petelo muna nkumbu a Petelo ko. O Yesu wamvana e nkumbu a Petelo. Ke Petelo diaka ko, kansi Simoni ke kumbokelela. E kuma kadi wavutukila e salu yandi. Ke Petelo diaka ko, kansi Simoni, Simoni, o Satana kanwanisa kaka. O mono yasambila, kansi kuna kumanina e mvita, longa e mpangi zaku. Lutoma nwaniswa, e kuma kadi ke luzolele mvovo mia Nzambi mu yeno ko. O Petelo wasongwa zizi, o Yesu mpe wavovela mu yandi, i kamwena vo wafwana kwandi. Walongwa, wakwikila mu Yesu, kwa ngeye wafwana kwaku. E mvovo mia Nzambi ke mena diaka mfunu ko kwa ngeye, kansi o Petelo wanwaniswa vana vena Yesu. Malenda kulwakila. Mana me kukwamisanga, i mvita a Satana. Una nwaniswa, kansi toma sengolo, wasoba e fulu. Vo nkatu, mu mpasi wina, mu mpasi kikilu. Kansi o Petelo watadilanga Yesu, ye watoma sivikanga, wanzayisa vo ke malendi kunwakila. Ke malendi kumvangamena ko, vo kifwidi ko, ke luvuka ko. O Petelo wabanzanga vo yakala yandi, yamona mpe una kawutisilanga mampa. Mbizi ye mampa mawutisa o kuma kia 5000 ma wantu. Yakumona vana ntandu a maza. O Petelo kuvo, mono i nlobi a mbizi. Kadi u nlobi a mbizi. I mbaki a mbizi. Yakala vo kina kia diatila o Mfumu vana maza. Yazola mpe o diata, o yandi kuvo wiza. Mono Petelo yadiata vana maza, yadiata kikilu. E luta kiwuntu bamona, o Petelo kamona. I kumvovesanga vo, e mvovo mia Yesu ke mevangama ko. Mana mevovanga Yesu, ke malendi ovangamena ko, kadi mana kamona masobele minu kiandi. Ke mana kawa ko, kansi mana kamona mesobanga e minu kiandi. O Petelo i kasobele ngindu. I dianu si kevovelanga mpila nkaka. O Petelo kwa Yesu kuvo, muna mpila yoyo, kana kutu lufwa, evo, kana lufwa evo boloko, kikuyambula ko. Kikuyambula ko. Vana vakangamena Yesu, o Petelo aweyi kavanga? A Biblia kuvo, o Petelo wazenga kutu kwa soda, kansi Yesu wavutula dio. Petro wasonga Yesu, ngina ye vuvu yize kiyambula ko. Kansi vana kadi simbila mvovo mia Yesu, wazola mona ntete, i mana katadilanga. I mana mamvana mpasi. Nki diaka kivangame? Akakangamanga, o Yesu wazayisa Petro vo singa kuntina. Soso isinga kokolo Petro kuvo nkatu ke mekala ko. O Yesu wanatwa. O Petro nki kevove? Yandi kuvo, bazayisa vo o ngeye yo Yesu wina, o Petro wantina. Bakento bayiza vova mpila mosi, Petro wauvuna. Mu nkumbu a ntatu, nkangu wavova vo mpila mosi bena. E mpangi, yeto minkwikizi, wavova evo nkatu, e mpila zaku zikusonga. Vo muntu una mu nganzi evo mu diambu, mu kuntala kaka, nga vo e mpasi zandi zasonama vana zizi. Kansi kavovele lekwa ko. O Petro watelama kaka, kansi yau kuvo una ngai ndioyo muntu. Vo mwene o nkwikizi, una mona Kristo. Una mona Kristo vo mwene o nkwikizi. Tuvananga o ntomo muna nza yayi, nga mungwa. Tu wantu ankaka. Bazayisa Petro vo nga Yesu wina, wangembola. E Biblia kuvo, o Yesu wabalula meso, ye watalana ye Petro. Petro wadila, wabanza mana manzayisa Yesu, se wamvilakana. Kansi o Petro wazolanga Yesu, nga vo i ngeye. Ozolanga kwaku mpe Yesu, ye mambu ma Nzambi. Kansi kuna ye kiese kia vangila mo ko. Kansi kulandilanga e mvovo mia Nzambi. I dianu luzingu lwaku dinina muna mpasi. Muna lembi zola e mvovo mia Nzambi, wabangama kaka osinga kala. Nate osinga visa e mvovo, o luzingu lwaku lusinga soba. Petelo, akesinga visa e mvovo mia Nzambi, akafutumuka, o Yesu wawawana yandi kuna maza e nkumbu a nzole. O Yesu wasosa Petelo, ye mpe wamona, ye wasoba e ngindu. Vana o Petelo kamwenanga o wonga, akakangama Yesu, walonga vana bakala, ye bayingi bakwikila. Wantu bamona e mbi zau, basoba ye batambudila Yesu. Petelo kamonanga diaka wonga ko. Muna boloko wabazayisanga vo, mbote mu kuluwila vo yawila Nzambi. Mana yamona ye yawa. Yandi vo weyi, mana yawa ye yamona. Yandi kuvo, mana yawa. Muna mana yawa, e minu ke yiza. Wau ke Petelo diaka ko zinga. O Yesu muna yandi, e mvovo wakota, e minu ke yiza, e wonga wavila. Kana vo lufwa evo nki, mana yawa ye yamona, ke vilakana mo ko, ye kululanda, kena diaka ye wonga. O wau, yo Petelo, e salu kia Nzambi kina toma, o wantu bena yeluka. O Yesu wavova kwa nlongoki miandi muna nza. Yesu muntu, kadi wakala muntu kikilu ye Nzambi kikilu. Wabazayisa vo, iluvene luyalu. Yandi kuvo, lutoma landa e zimpangi. Iluvene luyalu mu yelukisa. Yandi kuvo, lukula e mpeve za mbi. Yandi kuvo, lufutumukisa ye mafwa. Muna mabundu meto, wantu ko befutumukanga. Mu lupitalu, tuna sambila kansi wantu bena fwa kaka. Muna ngindu za Nzambi, mevangamenanga una kazolele. Kansi e lendo twabaka e zimpangi zame. Kuma kadi ke tuzolele kaka sadila Nzambi ko. Kansi muna Petelo wamonanga o wonga, o Tabita osinga futumuka. O Petelo kabakisa e mvovo mia Nzambi miakota muna yandi, o nkanda Nzambi kuvo. O Petelo wazayiswa mu mafwa wa Tabita o nsadisi, ye wayenda kuna mafwa. O Tabita wavutuka muna luzingu. Kadi masono makala muna Matayi, o Yesu kuvo, yakuluvana e lendo kia yelukisa e mpeve, yakula e mpeve za mbi, yafutumukisa kutu mafwa. E yelukisi mia ludi i yeto. Vena ye yimbevo za kiwuntu muna nitu. Ke mena ye longo ko muna sasuka. Kimbevo kia kati nga tuvovelanga. Olenda baka lusadisu kondo kwa sasuka. Ke vena ye longo ko. I yeto tusinga mo lenda. Muna nkumbu a Yesu, e yimbevo za mpeve mbi zina yeluka. E nlongo mesinga kula e mpeve mbi. Muna yimbevo za mpeve mbi ke vena ye longo, kansi kwa yeto, muna nkumbu a Yesu, ye lendo kieto muna yeto, matebo mena teya ye wantu bena yeluka. Yandi vo tuna ye lendo ye lutumu, yeto ke tubakusanga ko. E kuma kadi ke tuzolele mvovo mia Nzambi ko. Tuzolele kaka masivi ye mbikudi. Mu mabundu mankaka o nlongi, vana kalendi longela, savu ye savu kevovelanga. O Nzambi unsongele vo ku Bruxelles, vo ku Madu, vena ye muntu. O yeno mpe se bokela ye bokela kaka. Kansi ke mambote ko. Ke tuna ye diambu mu mambikudi ko, tuzolele mo. E kuma mu kati kia mvovo mia Nzambi mena. Kansi mpangi, mvovo mia Nzambi ntete. Mvovo, kina kia lweka Yesu, ke menga kaka ko, kansi maza mavaika i mvovo. Kina kia lweka Yesu, e Biblia kuvo, e nlele vana nkati kwa nzo a Nzambi wazatuka vana nkati. Nani wazenga wo? I Yesu wakota mo. Ntangu kakotela, kavaika diaka ko, i ke kutubokelelanga kwa yandi. Vana kiyakala kia se kisambidilanga mu yeto. Fuku ye mwini, nki umwenanga wonga? Nzolele manisina mu mbandu mosi. Ozeye, kina kia futumuka Yesu, e longoki miandi mena muna Luka 24. Nsinga tangila muna nswalu ye mbandu watoma visa. Mokolo Yesu asekwaki, kina kia futumuka Yesu muna Luka 24. Toma baka ntangu aku, zwa ntangu, nakosepela ozwa ntangu otanga chapitre 24 kia mvimba. Mais na chapitre 24 wana, balobi, kuvo, futumuka Yesu, nzila 13 kuvo, longoki miole bayendanga ku vata dia Emaús. Diakala mu mpambu za Yeruzalemi. Bamokenenanga muna mana bamona. Muna moko ye mvimpilu zau, o Yesu wayiza kubafinama muna nzila au. O meso mau makondwa o kunzaya. Badiata bamosi yo Nzambi, yo Yesu, kansi o meso mau ke mevisanga kaka Yesu ko. Mu nzila 16 Yesu kuvo: Nki luvovelanga muna moko yeno e? Nki luvovelanga muna nzila eno e? Oyau batelama ye zizi ya kiadi. Ah, ovava zimpangi, kiadi ye mpasi yamona. Muna nzila yoyo, o Yesu wabayuvula muna moko yau, oyau batelama ye zizi ya nkenda. Kansi lumbu kia kiese, o Yesu wakifutumukina. E kuma kadi, e ndungi neto imonekene. Vana badi mwene kiese, oyau bamwene kiadi. E kuma, ke bavisa mvovo mia Nzambi ko. Muna mvu 3 mia mvimba balongo kwa Yesu, ke bavisa kwau ko. Muna lembi visa, i bamwene nkenda. O Yesu kuvo, nsinga fwa ye futumuka kina kia ntatu. Mawonso bazaya. Kansi muna kondwa kwa sadila Nzambi ye kondwa kwa minu, owau bamona kiadi vana badi mwene kiese. O Yesu una moyo, kani kinu zilungane. Lumbu kia lunungu, kansi yau muna kiadi. Muna kapu kiokio kaka nzila 18 kuvo, mosi mu yau mu nkumbu a Cléopas, yandi kuvo: Nge ko kaku mu Yerusalemi kia mvimba, kazeye mana mavangamene mo ko e lumbu yayi? Nkia mambu? Yau kuvo: Mana mavangamene kwa Yesu dia Nazareth, wakala mbikudi a ngolo mu mavanga ye mvovo, kwa Nzambi ye kwa nkangu awonso. Luwa diaka mana bevovanga. O Yesu kakibokelela mbikudi a ngolo ko. Wabayuvula una bekumwenanga. Wantu bambokelelanga mbikudi, ke yandi ko. Tala una bezobelanga e mvovo mia Nzambi. Balongo e mvovo mia Nzambi nga muna mabundu meto, balongi bena toma longa. Kansi yeno luwidi mo, luzobele mo muna mpila nkaka diaka. Ke wa diaka ko, kansi masivi luzolele muna tambudila vo minu kina yeno. Ozolele ntete mona masivi muna luzingu lwaku muna tambudila vo maludi. Kansi wa ntete. Wau basobele diaka, bambokelele mbikudi. O Yesu kakibokelela mbikudi ko. Yau bambokelela wo. Kansi yau minkwikizi, ke nzenza ko. Wau, muna kapu kia 12 kuvo, muna kuma kwa fundwa kafundwa kwa ngunza za mbuta ye nsambisi wazengula lufwa ye wakomwa. Yeto twavingidilanga vo yandi osinga kula nsi eto ya Isaele. Ye mpe vo twabanzilanga vo yandi osinga sadisa Isaele. Nani wavovela mo e? Muna kapu kia 22 ya kuvo: Inga, vena ye nkento vana twina, batoma kutusivikisa, bayendela nsuka nsuka kuna ziami. Tala e salu kia minkwikizi, bafundidi mpangi zau. O Yesu kabayuvula mu nkento yayina ko. Bakento batusivikisa, bayenda nsuka nsuka kuna ziami. E nkento yayina mpe balongo kwa Yesu, basumba maza ma nsunga ma ntalu muna kusa e nitu a Yesu. Kansi Yesu wabazayisanga vo, lumbu tatu kaka, nsinga sikama kwame, bazaya wo. Kansi nki bayendele? Mawonso momo, kadi ke luzolele sadila Nzambi ko. I udiatilanga dibundu unu. Bena toma kululonga, kansi yeno ke luzolele sadila mo ko, e nkento yayenda. Basumbidi maza ma ntalu, kele kutu benda muna lumbu tatu yavovela Yesu. Wau, ke bemona diaka Yesu ko. I udiatilanga dibundu unu. Wau, diambu dimosi diaka. Nzila ya 23, ake bamona nitu andi ko, bayiza vova vo zimbasi bamona, ye bavova vo Yesu una moyo. Nzila 24 bafundidi diaka, bayingi bakala yeto, bayenda mpe kuna ziami. Bafundidi diaka bankaka. O Yesu wamokenanga yau, kansi yau bena funda. O, ankaka diaka bayenda kuna ziami muna tala nitu a Yesu. Owau, nzolele kusonga e mpangi ame. E kondwa kwa minu muna mvovo mia Nzambi, ye kondwa kwa sadila Nzambi. Ye kondwa kwa bakila e mvovo muna uvovelo, i me kubangikanga. Osinga kondelwa minu vo kusimbidi e mvovo muna uvovelo ko. Osinga kala ye minu ko vo kusimbidi e mvovo ko. Muna kondwa kwa minu, osinga kondelwa mpe mbongo. E minu i nzimbu zeto, e minkwekezi. Tusinga bakila mana tuzolele. Vo ndombele, mono ntumwa, ngina vana fulu kia Yesu va ntoto, muna salu kia miko Yesu. O ntumwa, o mfuti andi ku zulu utuka. Wau, vo ndombele ye minu ngina kiau, o luzolo lwame luvanga. Nkanda Nzambi kuvo, mavanga mena una ozolele. Kansi ngeye, aweyi me kuvanga menena? E kuma kadi, muna ngeye, muna moyo aku, ke vena ye minu, i minu nkatu, i mwenanga vo luzingu lwaku lwa mpasi. Wau, muna savu kia nlongoki miole muna nzila Emausi, lusinga mona vo o Yesu singa vova vo, oh, wantu bakondelo minu. Ubabokilele wantu bakondelo minu. I sa vo, mvula ye mvula yakala yeno, lwavilakana mawonso yavova. O unu, lumbu kia kiese kika kiadi. Ye mpe luna kumvunina mambu, mono i mbikudi, batoma vuna, kansi o Yesu kabalonga mo ko. E nlongoki mia Yesu, o yeto mpe nlongoki mia Yesu. Twasoba e mvovo mia Nzambi muna ngindu zeto. O Yesu wababokelela wantu bakondelo minu. Muna mfulu kilandi e Biblia kuvo, o Yesu wabalonga e Biblia dia mvimba. Tuka muna luwawanu lwa ntama, nate muna nsungi, kayiza va nza. Wabalonga muna vintangwa bakala va mosi. Kana kutu vo Yesu wabalonga, mangitu kwa vava, ke bevisanga kaka ko. Ke bevisanga kaka ko, yo nani bena. Akamana longwa muna nzila 28, muna Luka kaka, e Biblia kuvo, 28 ntete, abalwaka vana vata bayendanga, osidinga yandi kwenda kwa ndambu. Vana ndambu a vata bayendanga, o Yesu osongelenga yandi kwenda kwa ndambu. I mavanga mandi. O Yesu una kutufimpa. E minkwikisi muna mpasi, o Yesu una tala vo muna ntangu zazi za nsuka, ye mpasi zina vo zisakidi. Mabundu mambi bakivaikisi balandu kaka kwa nkangu. Wau yeno, e mvovo a Nzambi si mamene. O Yesu osidi vo yandi kwenda kwandi kwa nda, tufweti vambana. Ozolele tala vo e mvovo miandi miatoma simbwa. Wau, akina vo e mvovo mia baka e fulu yau kuvo kwendi ko, e tombe kibwidi, tukota muna nzo, kala yeto. Mpangi, konso muntu ovisidi e mvovo mia Nzambi muna kati kwandi, ke yambula mo diaka ko. E kuma, mavanga Nzambi ntomo mena. Muna minu ye mavanga Nzambi muna ngeye, mpasi mu yambula. Muna mvovo mia Nzambi, o Yesu kuvo ngiele kwame, yau kuvo nkatu, kwendi ko. Vana 29 yau kuvo sala yeto. Kwa Yesu yau kuvo kwendi ko, kutusisi ko. E mpangi, e Biblia kuvo e nitu eto. O Yesu wavova vo, mono ye Se diame tusinga kwiza ye vanga e nzo eto muna ngeye. Ayayi bavangila wo. Kwa Yesu yau kuvo tukota muna nzo. Mu kinitu mpe bakotele yo Yesu. Wau, vana meza mu dia yo Yesu, ozengele mampa, bamwene vo, oh, muna ntima miau bavisidi vo yo Yesu bena. Vana 31, o meso mau mazibukidi, bavisidi, kansi ovididi kwa yau. Abavisa kaka vo ndiona Yesu, o nkanda Nzambi kuvo vididi. E kuma, o vava, mu kinitu kaka kavidila, kansi ke mu kimoyo ko. Kadi o Yesu omokene yau, ubalongele, basongele vo bavisidi kikilu, muna osonga, twenda muna nzo eto. Kota kwa yeto, e mpangi, vo zibudi ntima aku, o Yesu kakota, kadi e nitu aku nzo andi. E Biblia kuvo, e nitu eto nzo a Nzambi, e Mpeve a Nlongo mu yeto yina. Ayayi bavene o nswa kwa Yesu kuvo, kota kwa yeto, nzaleka kwa yeto. Muna kota kwa yau mu kinitu, ovididi mu kimoyo. Mu kinitu ovididi, kansi mu kimoyo una kwandi. Owau, e nlongoki miomio ke baleka diaka ku Emausi ko, bavutuka muna kiokio lumbu. E kuma, i vana manisina. Nkia kuma bavutukila muna kiokio lumbu? E Biblia kuvo, abavisa kaka vo Yesu ndioyo, o Yesu ovididi. O Yesu ovididi mu kinitu, ke mu kimoyo ko, e minu kikotele. Yau kuvo, o Yesu watuzayisa vo, ke masonama ko, kansi i minu kisongele vo, ku Yerusaleme, ke ku Emausi ko, nki luzolele kwaku e? E fulu kilandidi kuvo, bakanga e funda yau, ke baleka diaka ku Emausi ko. Bayenda kuna Yerusaleme, vana fulu kia nsilu. E kuma, e nsilu wakala ku Yerusaleme, ke ku Emausi ko. E mpangi, muna diau, vo ndi vo bakusa e mvovo miami, vangila e mvovo mia Nzambi, kumoni wonga ko, e minu kina vila. Kadi wongo mona kuzeye mvovo mia Nzambi ko. Akina vo bakusi mo, vutuka muna masono. Vo osinga wo vangila, osinga mona o koko kwa Nzambi. Vo osinga vutuka kuna nkelo, osinga mona mavanga Nzambi, o nkelo aku i mvovo mia Nzambi. E mvovo mina ye mfunu muna luzingu lwaku. Muna diodio e mpangi, o Mfumu kasakumuna, ngeye obakidi e mvovo miami, miasala muna ngeye, o Nzambi kasanisinwa. Amen.